Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti bukal, ti kason. Nalabit nga ado kada kayo obing, ti saan pa'y amakaammo, no apay nga adda itirwar ti bukal ti kasoy. Ado dagiti sarsarita maipapan iti makagapo, no apay ati bukal ti kasoy ket adda itirwar na. Ket kayat ko nga ibinglay kada kayo ti maysa a sarsarita. Iti arubayan dagiti agasawa alagring kandaryo idion unana a panawen agduduma ti mula ken kayo a makita. Amin dagitoy ket makasarsarita nilagring. Adda ti maysa a prutas a kanayon nga agdamag ken nilagring. Isu ni kasoy. Iti maysa nga aldaw ket Anya dayta, bukal ti kasoy. Kayat ko ang makita, ti bagbagam ana ngayud ang nakaparsuaan. Nauma akon iti pasig a kinasipngan ang makitkitak diti unag ti prutas nga ayan ko. At dayta ka manen. Pudno ang makasarsarita ka, kan dagiti daduma pay a prutas, kan mula diti arubayan mi. Ngamjak ka ba ulan nga ipaay tikid daw mo? Apay kitin asan? Di mat ko nam asikat nagmula kanyang. Pudno? Matlagayang. Apay nga rod, adi mo kabailan nga ipaay tikid daw ko. Gaputa sa anak mo't aman nakabalin. Gagangayak laang a tao. Iso ala dingitek, bukal ti kasoy. Diyak maipaay tikid daw mo kanya. Lagring, nakabaybayag ka manen itayan ti pruta sa kasoy. Kasano, dagdagulitan nakmanan ti bukal ti kasoy. Apay manen na ya? Kaya't nakano ang makita ti ngayad ti nakaparsuaan. Anya? Dahil ti agpayso, Dario. Iso nga, inlawlawag ko manan kan kwa na, asaan ko akabailan nga ipaitikid daw na. Ngamin, sa anak mo't aman nakabalin. Una yan dagiti mo ulam, Lagring. Oh, apay, Dario. Ako? Awan bakit? Lipatan mo, tinaybagakkan ka. Adu ka dagiti kalugaran tayaw, ti umapal. Gapo iti kinalami isti imat asawam nga agmula, Dario. Tatang. Nulabsan nga mintag sarita. Uray itog kalaang nilagring asa nga ti anyaman amula. Wenno kayo ket agbyag. Pudno day tatang. Isu nga apalan da nilagring, Dario. Nagruna, ket nagado at talagan ti agbunga akayo, ken mula iti arubayan tayo. Malaksid ang makaipaay da iti makan a prutas, nagpintas pa'y apaginanaan no napudot ti padawan. Makapabangar ti salino nga ipaay da. Anya dayta intukit mo dita, Lagreng. Ti man natukul asa nga ti may sa kadagiti mulak akayo, tatang. Ay naanak ko, uray puutem daytoy nga ibagak. Sigurado nga agtubo dayta. Tatang. Kasta nga minti kinalami isti imam nga agmula kahit. Nagpipintas pa'y dagiti mulam. Kahit dagiti agbunga akayo amulam, nagado ti maala no agbunga da. Maragrag sa kanakmat nga rod, tatang. Imbagla pangalaan tayo iti kanan tayo a prutas. Ngarod anak ka. Iso anagasat ka, tana ipaayan ka iti nalamiis nga ima nga agmula. Kaano nga ipaay mo tikid daw ko, Lagring? Adda ita ka manen, kasoy. Namin ano ka din nga imbagakan ka, asaan ko akabailan nga ipaitikid daw mo.
Naparswa ka nga adda iti uneg ti prutas. Saan ka akabailan aparwaran manipod iti prutas mo? Una yan, jak nga rod makita ti bagbagam anangayod anakaparswaan. Ladingitek ka talaga, bukal ti kasoy. Anya matan, sabay arapaap ko makita ti aglawlaw. Ngam saan mabalin? Gaputan na ituding ngagnaed ka iti uneg ti prutas mo. Anya ti aramida tap na makarwara. Jak mo, bukal ti kasoy. Jak masungbatan day taas sa ludsod mo. May salaeng ti makatulong iti gayem mo akasoy, lagreng. Asino day ta, tataan no? Ti inkantada dagiti prutas. Ha? No makasarita na ti inkantada dagiti prutas, nalakalaeng maipaay ti kiddaw na, ket makarwar iti uneg ti prutas nga ayan na. Ngam, kasano maidanon ko iti engkantada dagiti prutas ti kiddaw ti bukal ti kasoy. Iti kabakiran nga adda dito lugar tayo. Adda sadya iti engkantada dagiti prutas. Kasta ka di, tataan no? Wen lagreng. Numaanusam lakit diti mapan, ket masarakam ti engkantada dagiti prutas. Maipaay mo, tikid daw ti bukal ti kasoy. Talaga na simpet ti asawak, tatang. Daryaw anak ka, Kaya't na may paitikid daw dagiti mula na. napagad para kwa na anak ko. Ado tinarungsot niya ayo piti kabakiran. Amang ano niya ti mapasama kita asawan. Tatang, Maawatan mo't siguro ti kayat ko asawan. wan tatang. Isa ako yugag ta asawak. Kasayaatan day ta desisyon mo, anak ko. Anya di ko na ganyam ko anagreng. Sa pulot ti engkantada dagiti prutas, tapno mapatgantikid daw mo, bukal ti kasoy. Agpaiso gayam ko alagreng. Wen, amom abasta no kabaalak, aramidak para kada kayo amulak. Iso nga ita taadda tinaduktalak apamuspusan, no kasano apatgak tikid daw mo, aramidak nga rod. Agyaman na gayam ko. Sabay la ko nga tagbaligi ka. Ikagumaak, tapno mapatgantikid daw mo. Lukas ta kabsat, napanag dagiti agasawa? Wen kabsat. Ay, talaga napatag kinilagring dagiti mula na. Aramiden na ti amin, tapno maipaay na ti anyaman akid daw da. Sikat tinakaamuan ni Lagring may papaniting kantada saan kaday? Ay, wen kabsat. Ay, kabsat, no di mo man nagustuhan tinaramid ko, pasensya ka lakuman. Saan niya iti kasta, kabsat? Di kagdanag, awanan niya man na kanyak dayta. Sana pala, ta kinuyog mo't ni Dario ta asawa na. Ang mga numabisin kan lagre, mangan ka pa eh. Di na ka di pagdanagan, Dario. Ibagat mo't kantakat no mabisina kon. Wala nga rod. Ang mga no kayat mo taginan na. Talaga madanagan ka para kanya ka. Una, Di ka kadiagdanag, kasi itinakunakon. Ibagat kan no anyaman ti marikrik na. Kat agyaman ak unay, iti panangkuyog mo kanyak, dito'y kabakiran. Ay, agyalakit din ti asawa. Kunana nga ang mga nabannog akon, kat kayat ko ti aginan na. Itatanaginan na kami, isumutan ti nakaridep. Sabino nga tayo ti pakasaraka, iti ibang bagada nga inkantada. Amo ka siyang tisapsapulang na kring. Ha? Am muna? Kalaat anag parang ka iti sango. Si kalakit iti engkantada dagiti prutas asap sa pulak. Siyak nga rod. Anya ti gagaram. Para iti gayam ko a prutas ani kasoy ti makagapo. No apay asinapul ka, napatag na engkantada. Adda ngamin napatag akid daw na.
ragragsa ka, gayam lagring. Agyaman akunay kan ka, ha? Awan anyaman na gayam ko abukal ti kasoy. Agpay so gayam, ti kanayon nga ibagam idi kanyak. Anangayod kan napintas ti aglawlaw. Awan mat siguro ti makunam ita. Awanen. Saan ka mat siguro nga agreklamo ita? Gaputadda kan itirwar ti prutas nga ayan mo. Talaga asanan gayam ko alagring. Kat agyamanak, ta sinapol mo ti inkantada dagiti prutas. Tapno mapatyan lang ang tikid daw ko. Apay ngay, asaan mo anak kita ti inkantada dagiti prutas anak ka? Nalabit na talaga na ituding anilaang lagring ti makakita, tatang. Isojak na kita. Kastaya. Wen, tatang. Kuna nila greng, ana idumduma ka na o ti kinapintas na. Wen ka nung arod. Nagasat nila greng nga asawam. Taada na idumduma at alugading na. Malaksid ang makasarita na dagiti mula akayaw kanda dumapay. Nakakita pa yan iti inkantada. Wen nga rod, tatang. Ita, awan mo't siguro ti makon na jay gayem na abukil ti kasaw. Ngamen, pinatganting kantada ti prutas ti kayat na. Ket adda itan iti ruar ti prutas. Ay na, nakaamamak matgayam. Yadda dito'y ruwar. No kastoy ti panahon. Ay, nakabutbutang. Nasaysaya at pa'y idi addaan iti unag ti prutas. Tanaimang ti ayan ko. Saan nakasita? Amalaksit ang nabasbasa akon. Mabutbutang akpayan. Dapat na nagpigsa ti angin. Ay, ang mga nanya ti mapasama kanyak dito eh. Gayam lagring! Tulungan nak! Gayam ko! Ay, di nakmangag ni gayam lagring. Ay, nagpigsa nga minti angin kan tudo. Iso adi nakmangag. Ay, inkantada dagiti prutas. Iso ti ayabak. Inkantada dagiti prutas. Agpakita ka kumakanya. Inkantada dagiti prutas. Anya ti masapol mo, bukal ti kasoy. Apay akinid daw mo nga agpakita akan ka. Kat ni, nagmaditi panawan. Dayta ti kapuna, no apay akinid daw kung agpakita ka kanya. Inkantada dagiti prutas. Apay ngamin. Nakabutbutan dito ruwan, no kastoy ti panawan. Nakaamama. Anya ti kayat mo ang mapasama kita. Pangaasim, isubli na kun iti unag ti ayan ko a prutas. Naimang iti unag, saan nakas dito ruwan ang nakabutbutang. Anya, Pangaasim, inkantada dagiti prutas. Kaya't kunti maisubli iti sigod nga ayan ko. ladingita, bukal ti kasoy. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan kan ang makasubli iti sigod nga ayan mo? Anya, ngam apay napatag nga inkantada. Kapo tanalpas mo na kinig daw akayat mo ti agnaag iti ruwar ti prutas nga ayan mo. Impaay ko ti kidaw mo. Isungay ta, agtalinaad kan nga adda iti ruwar ti prutas nga ayan mo. Kasta nga ro tinapasamak uping. Saan anak kontento ti bukal ti kasoy iti sigod nga ayan na. Napatgan ti kidaw na. Ngam idi nakariknan iti butang, kat kayat na ti maisubli iti sigod. Ngam saanen nga imanugo ting kantada. Tapno maikan na iti pagnakman ti bukal ti kasoy. Iso ada kayo ubing, makontento kayo itinuan niya ti adda kada kayo. Bueno, ditan tinagipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro.
Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday tooy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.